L'avìa un pò 'd mal 'd testa, mal mal 'd testa, còsa l'é? Un bicer con doi dij d'aqua, basta pijé un pàira 'd cachè. Ij dotor che mangerìa, ij dotor për mi son mi. E vado an farmacìa, còsa am serv lo trövolì? ABC dimetilxenolfenilpirazolon, cloroprofenfiridamina, solvolveramon. Dòp pòch mi lo savìa, la testan-a a l'é passà, ma për via 'd n'alergìa, n'orticaria a l'é spontà. Vado 'd corsa an farmacìa, ma smangiavo fin-a ij dent. Pijé un cuciar, na porcherìa, l'apendice, che torment. L'apendice a l'é gnente, përchè a basta mangé an bianch. I son mila cure bon-e për sto dolorin al fianch. Van tute bin istess, ma le supòste flip e flòp a son miracolose, bzògna dì però purtròp. L'é vnume un pò 'd caghëtta, ma fà rije a l'é un malin. Fenantrolinchinone, iodosan, pirazolin, aminoetilbromocicloesilveganin. Question ëd quàich minute, l'é blocasse l'intestin. Stitichëssa, doe terëtte ëd cole cite da weekend, e diso nen quante corsëtte, l'hai dovù pijé n'astringent. Pastigliëtte, polverin-e a dovrìo nen fé mal, ancor meno le supòste inission oj servisial. L'é strano che ël mè fìdich l'abia veuja ëd reclamé, për felo sté tranquil mi lo sai già còsa caté. Prantalfragil, Ticinil, për tiròide, Natensol, Optalidon, chinin, Syntabolin e Merancol. Surtì da 'n farmacìa, torno ca dërvì ël pachèt. Son fame l'inission, però son vnùit un pòch giaunèt. Iterissia, o mej giaunissa, ma 's mal mi dà che nen pèis. A-i é un sciropin, basta na stissa, fa vnì bianch fin-a ij cinèis. Ma mi l'ha fame gnente, vanta insiste, passerà, se i veul na cura enèrgica, chel farmacista là. Catame 'd carbonin-a, da pien d'òstie, lòn ch'a-j veul, mistero dij misteri, a l'é vnume un bel orzeul. L'orzeul fa rije ij gibo, ma l'ha avù 'dcò n'àutr efet. L'hai vist le balochëtte, trach, paralisà ant ël let. Sai nen come l'hai fàit, la farmacìa l'hai ciamà. Son fame mandé su misin-e 'd mila qualità. ABC dimetilxenolfenilpirazolon, cloroprofenfiridamina, solvolveramon, Prantalfragil, Ticinil, për tiròide, Natensol, Optalidon, chinin, Syntabolin e Merancol, fenantrolinchinone, iodosan, pirazolin, aminoetilbromocicloesilveganin, ABC dimetilxenolfenilpirazolon, cloroprofenfiridamina, va la penta ël cul. Preparo na miscela, tut ël mal fame passé. Purtròp a l'ha lassame un mal a la testa da s-ciopé, con la complicassion che esatament ògni minut sbaliava nen, ancol fasìa 25 san giut.